Un voyage à Cythère. Charles Baudelaire. Mon cœur, comme un oiseau, voltigeait tout joyeux et planait librement alentour des cordages. Le navire roulait sous un ciel sans nuages, comme un ange environné d'un soleil radieux. Quelle est cette île triste et noire? C'est Cythère, nous dit-on, un pays fameux dont les chansons, Eldorado banal de tous les vieux garçons. Regardez, après tout, c'est une pauvre terre, île des doux secrets et des fêtes du cœur. De l'antique Vénus, le superbe fantôme, au-dessus de tes mers pleines, comme un arôme, et charge les esprits d'amour et de langueur. Belle île aux myrtes verts, pleine des fleurs éclosées, vénérée à jamais par toute nation, où les soupirs des cœurs en adoration, roulant comme les encens sur un jardin de roses. Et le reculement éternel d'un ramier, Cythère, c'était plus qu'un terrain des plus maigres, un désert rocailleux troublé par des cris aigres. J'entrevoyais pourtant un objet singulier. Ce n'était pas un temple aux ombres bocagères, où la jeune prêtresse, amoureuse des fleurs, allait, le corps brûlé, des secrètes chaleurs, entre-bâillant sa robe aux brises passagères. Mais voilà qu'en rasant la côte d'assez près, pour troubler les oiseaux avec nos voiles blanches, nous vîmes que c'était un gibet à 3 branches, du ciel se détachant en noir, comme on s'épresse. De féroces oiseaux perchés sur leur pâture, détruisant avec rage un pendu déjà mûr, chacun plantant comme un outil son bec impur dans tous les coins saignant de cette pourriture. Les yeux étaient deux trous, et de ventre effondré, les intestins paissants lui culéant sur les cuisses, et ses bourreaux gorgés des hideeuses délices, l'avaient à coups de bec absolument châtré. Sous les pieds, un troupeau de jaloux quadrupèdes, le museau relevé, tournoyait et rôdait. Une plus grande bête au milieu s'agitait comme un exécuteur entouré de ses aides. Habitants de Cythère, enfants d'un ciel si beau, silencieusement tu souffrais de ces insultes. En expiation étaient infâmes cultes, et des péchés qui t'ont interdit le tombeau. Ridicule pendu, tes douleurs sont les miennes, je sentis à l'aspect de tes membres flottants, comme un vomissement remonterait vers mes dents, le long fleuve de fiel des douleurs anciennes. Devant toi, pauvre diable aux souvenirs si chers, j'ai senti tous les becs et toutes les mâchoires des corbeaux lancinants et des panthères noires, que jadis aimant ton à triturer ma chair. Le ciel était charmant, la mer était unie. Pour moi, tu étais noir et sanglant désormais, hélas, et j'avais comme en une suaire épais le cœur enseveli dans cette allégorie. Dans ton île, ô Vénus, je n'ai trouvé debout
qu'un gibet symbolique où pendait mon image. Ah Seigneur, donnez-moi la force et le courage de contempler mon corps et mon cœur sans dégoût.